Hello guys, bishi din para video bana nai. Aji toh advance tulin laga olop mukbang kuribo de. Tulin hua nai. Le tulin de kina khawale ase, etu la practice kuribole ase. Etu ki koi najane pata. Smell bishi thake. Moi la favorite ase etu. Etu chutney aro pork la theng. Chalo, let's go. Prarthana age para kurise de. Khabole shuru kuribo etia. First jatra. Etu pata kun khabole mon nai, moi ke dibi de, moi la favorite ase. Etu na, items bishi thakile khabole napare thik pra. Eni items bishi thaka toh moi karne toh decoration he ase, nohole kuntu bhal ase, taste pra etu khai lobo lage na. Moi la hisab te koa de, apni khan kina ase najane. Items bishi rakhise koile toh taste bi biya hoi jai na, kuntu la taste bishi ase najana hoi jai. Utu bi bhal, utu bi bhal, utu bi bhal na. Etu pra thik taste toh napa hoi jai. Simple, simple kurina khai bishi taste lage, moi toh bishi bhal pai. Pata khatam. Theng toh moi la favorite. Mas khaise koile matha, pork khaise koile theng na. Beef khaise koile toh bitor la na, veterinary khan. Moi la favorite sob koi dise de apni khan ke. Asol toh tulin aise koile toh tulin la din toh khabole napare. Alchi hoi jai na, means banai banai na. Etu karne olop age para kha toh bishi taste para khabo pare de. Bishi dialogue mari ase. End kuribo de. Last bite. First bite ekla nokobo na, last bite bi kobo lage na. Done. Bye. Eta tulin de log kuribo de. Sob manu support kuri thakibi. Bishi din video bana nai. Tulin de bishi bhal bhal banabo etu karne. Support kuri thakibi de sob manu. Bye.